Yaipure ngasi haisak malai pampalsa komsi disong samari kun gomdoi inga thagi kun ga tere ni panba yaifaraba nomaising nimit ki luang yu chawarakpa luang kurum lekoi begi matam asida kuman yening bi bai hangna asigum laba akoi gi mitei poire lamdam asigi sabsaba sengba mitei mo begi haibegi matangda mitei kaugodra haibegi matangda ai hajarage mitei kaugodabani sabsabadi asengbadi maitei haigadabnate maitei haisidi aranbani ngarang nande semjinba mitei haisidi laina tholamba mingleni siniko ana soida mase hajarage adungai singu asibana malem asi laisem nongsemba loiraba matungda nano haisa hanbaki matamda malem laisem nongsemba si loiraba matungda namu taipang mi asi nongthau artinga yaipilen sidaba salailen sidabaki mitnaha wapada tariba mi adubu singu asibagi namu mitna yenglaga samu mitna yenglaga sakhi haibagi mi kawi mase samjanna hairabani ko yamna koithoktabida migi saktam dagi midagi lauraga shamlak saraktuna mapu thawai oiba lai mangana amatta oina tinna poglakpada ngaktang pangthaba taibang gi samu haksang nungda changkiba amatta oina ningsha haibadi sorgi manungda thawai mangana tinkiba atubu mi kawe mi kobane mapu lai sembiba ama lai khangnabukitamakta miduda mayai mangana tinsilakpa bu sampanna mitei kawe siniko ana soida mayai manga haibadi laiming kaiduni mi haibadi akhangba tai haibana mayai manga adubu laina hapsilakpabu tai kawe tai haibadi tin haibani ko mayai manga si tinjangiba adubu tin haiba tindagi tai tarakpa kawe masibu laina tholamba mingni mitei hairibasi aduna ahanba haisaki matamdagi singu khoyum sidaba lai singna he namu taipang mi asumna haigani hairiba singu khoyum sidaba laina tholamba koloi mingleni mitei asi ana mitei haibasi maramaduna malemda leriba namu taibang mioiba sing asi mitei ngakta oirami adungai haisaki matamda mamai thangda saroi ngaroi ga theknakiba amadi tinkang usi wayaga sanga ga theknakibadagi amasung malem asina pak chawba oikibadagi lamnina pak chawba chawkhraba lamnina agogi kuntana kiba lamlamda chalaga kuntana kiba lamlamgi lamit tumit ki matung ina lamlamda mana apamba kanglonda koloi miren asi onaki siniko magi mathau maming thonbani magi mathau singduna maming thonaki bani aduna adubu malemda khwaidagi asengba ariba midi mitei ni sini maramaduna mitei leipa kanglaipa ki mitei kanglaisa khudimangna mitei haina kaukutabani masiniko mitei si mitei hayu mitei haibana khwaidagi asumani sama konsengni laringthau sanamahina tholamba mingleni mitei laringthau sanamahina semba tholamba asumbani mitei harijina maitei harijina nongsup haramdagi mayangna aranba tholambani sanaba yaba nate tahoide siniko masini yaipare ana seida maitei na tholami sidi sama aranbani mayang masa sanidas mithibung tamban mirhet aduna solisim satret kunga mapanda aranba semjillamani kalisa sing mangnaba aduna mitei da lalingthong sanamahina tathiri ido pahangbana suga yadri maramdi maitei kaurdi yadev mitei hagadab mase naibanate landong sanamahin haibwani landong sanamai da adum sangyeng tang pangthokpa yai kudakta kudam jangdam pangbigani yai pare